Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире «Эздел» яха программа. Тахан укх студе вай хьадергда тешамах лаьца. Из цун лоархӀам, из мел деза хӀама да. Цу хьакъехьа йистхила тахан хьоашалгӀа венав Мержой Адам. Адам, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Адам, укх программе дакъа лацар Даьла духьа хилда, маьлехь хилда хьа, тӀехьале беркате йолаш хилда. Вайна массаза хьалхадоахаш, вайна хьагуш да-кх эхь, эздел, гӀулакх, сий, уж деррига дешаш хеза да-кх вай. Царех да ала шек тешаме хилар. Саго шийга дӀабенна болаш ба тешам лорабар. Новкъост вале, гаргара саг вале, лоалахо вале, моллагӀа ше тешаме хӀитта, шийга дӀааьнна долаш дола хӀама хьакхоачашдеш хилар. ХӀанз из хӀама бусалба динагахьа мел деза да из, гӀалгӀай зӀамсага мел хоза да из, мел чулоацам мел боккха ба цун. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Даьла духьа хилда вай леладеш дола хӀама. Амин. Амма алар, Адам, тешам яхаш дола хӀама хоза гӀулакхах, сий долча гӀулакхах гӀулакх да из. Бусалба динагахьа тешам яхаш дола хӀама мел лакхача метте латт аьлча, пайхамараш, Ӏалайхимуссалам, Даьлера салам-моаршал хилда царна, цар сий долча гӀулакхах гӀулакх да из аьнна, иштта хьоахадеш да. Пайхамарий гӀулакхах гӀулакх да из, тешам яхаш дола хӀама. ТӀаккха вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из кхы а цунгара пайхамарал доссале хьалха, 40 шу даьннача хана десса хиннад цун пайхамарал. Цул хьалха тӀехьа Дала массадолча хӀамах лораваь, шийгахьа хозагӀа мел долаш дола гӀулакхаш дохкаш хиннав пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакъда цу массадолча гӀулакхах белгала хоза къаьга ши гӀулакх хиннад-кх цунгахьа: тешаме хилари, бакълуш хилари. Из ши гӀулакх аз сенна къоастадаьд аьлча, адамашта юкъе, из вахача цу Макка чухьа Садикъул Амин, ас-Садикъул Амин, бакълуш вола пайхамар, бакълуш вола Мухьаммад, тешаме вола Мухьаммад аьнна цӀи йоаккхаш хиннав из. ТӀаккха тахан, масала, вай цу хӀаман тӀехьа масал оттача, дукха адам даха, масала, юрта тӀехьа. Цу юрта дукха цхьатарра цӀераш йолаш нах а хургба. Царна массанена юкъе белгала тешаме вола, бакълуш вола саг ва-кх из аьнна, шийх цӀи яккхийттал из хинна вале, ма чӀоагӀа тамашийна хоза оамал яьлар-кх цар Даьла Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу массадолча цу Макка ахӀлона юкъе иштта белгала хоза цӀерца Даьла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, белгалваьккха вале нагахьа санна. ТӀаккха тешам бусалба нахагахьа хиланза дергдоацача белхах болх болга. Къаьстта пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀаалара совгӀа, ший белхаца, ший вахарца из тешам хила безалга вайна белгалдоаккхаш хьадийналга хоалу-кх вайна цунах. Из хиннад кхы пайхамаралга, пайхамарал доссале хьалха. Амма бакъда пайхамарал доссачул тӀехьагӀа, Даьлагара вахьи цунга ах доладенначул тӀехьагӀа, Дала, Ӏазза ва Джалла, дукхача аяташкахь из тешам лорабе аьнна, белгал вайна деш, вайга амар деш хьаденад. Из даькъала хинна болаш бола иман дилла нах малаш ба аьнна, Дала цу Къуръанагахь бувцача метте шоай тешамаш лорадеш бараш ба уж аьннад. ТӀаккха шоай тешамаш дӀалелаш аьннад. Иштта дукха Къуръан аяташ даьхкад вай, из тешама гӀулакх белгалдоаккхаш, из хьоахадеш, из лакхача метте латталга вайна хьоахадеш, белгалдоаккхаш. ТӀаккха цул совгӀа пайхамара дукха къамаьлаш даьхкад, Ӏалайхиссалату вассалам, из тешам вайна юкъе хьоахабеш а, дувцаш а. ТӀаккха из тешам яхаш дола хӀама вай аьлча, из цхьа кӀезига хӀама дац из, цхьа хӀаманца лоацлуш хӀама дац из. Вай деррига вахар чулоацаш дола белхах болх ба из. Из тешам яхаш дола хӀама, из да эггара хьалха вай динца болаш бола вай тешам. Вайна Дала тӀадехка долаш дола паразаш, аманаташ да уж, уж дӀадала дезаш да вай, уж кхоачашде дезаш да вай. Вайна хьаденна долаш дола дегӀа а, вайна хьаена йолаш йола маьженаш а, вайна хьаденна долаш дола ниӀматаш а, вайна хьабенна болаш бола тешам ба из. Из лорабе, цунца тийшаболх ца бе, цунца водар ца де вайна декхар долаш. Эггара аттагӀдар саго шийна тахан, шийна хьаденна долаш дола дегӀ, са дегӀ ма дий из, аз сай лоӀам барра дергда хьона царна ала йиш йолаш вац. Хьона дегӀ, хьа дегӀ, хьона хьабенна тешам ба из. Ӏа из дегӀ хӀалакде йиш яц, наркотикаца хӀалакдаь, саха машинаца, хахкарца хӀалакдаь, кхыдола бахьанаш хӀалакдаь, хьа дегӀ хӀалакде йиш йолаш вац Ӏа, хьона хьабенна болаш бола тешам ба из. Из тешам нагахьа санна Ӏа зехьа боабой, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цунах жоп дала дезаш ва хьо. Цул совгӀа, дӀахо вай леладеш дола гӀулакхашка, адамашта юкъе латташ долча хӀамангахьа тешам яхаш дола хӀама лораде деза. Вай дувцаш долча къамаьлашкахьа долаш дола хӀама, цунгахьа болаш бола тешам лорабе беза. Иштта вай уж белха, уж доакъош мел хьоахаду дукха долаш, вай деррига вахара чулоацаш да-кх из тешам яхаш дола хӀама. Хьо балха вахача метте, хьо дешача метте, хьо воллача метте, массанахьа хьоца хила дезаш долча гӀулакхех гӀулакх да из. Хьоца хьакъаьста-къаьста, хьоца долаш ха а йоаккхаш, цул тӀехьагӀа юха хьатӀадоагӀаш хила йиш йолаш дац. ХӀана аьлча, из тешам яхаш дола хӀама вай иманаца хоттаденна долаш дола белхех болх ба из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший сахьихь долча хьадисагахь: «لا إيمان لمن لا أمانة له». Иман кхоачаш дац шоана, йоах Даьла Элчано. Ший аманат яхаш дола хӀама, из тешам ба из. Массо а дукха оагӀонаш хьоахаяьй-кх из. Из тешам шийгахьа боацаш волча сагагахьа иман кхоачаш дац цун, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вешта масса долча адамо ший адам хиларца из хӀама деза долга кхетадешарца цхьана вай дино тӀехьа, вай Даьлах тешарца, вай иманаца дӀахоттадаь да-кх из, из тешам яхаш дола хӀама лорабар а, из вай дегӀамашкахьа хилар а. Цхьа дакъа да-кх из, иман дакъа. Иман дакъа хул-кх вай из цунах, хӀана аьлча из ца хилча иман вай кхоачаш ца хулаш. Иман вай кхоачаш ца хулаш. ТӀаккха хьа хетарахьа, из тешам боацабарах, из тешам вай лорабарах цхьа Даьла Элчан къамаьл кхоачам хургбар вайна, عليه الصلاة والسلام. Имам Бухари, Муслимо дийцача хьадисагахьа Даьла Элчано аьннад: «آية المنافق ثلاث». Мунафикъ сага кхо белгало я шоана. Мунафикъ нах бувцача метте цар кхо белгало хьоахаяьй вайна Даьла Элчано. МалагӀа кхо белгало я из? «إذا حدث كذب». Цо къамаьл дувцача хана хорса ювцаш хургва шоана из, йоах. Харцлуш хургва шоана из. «وإذا وعد أخلف». ЧӀоагӀо йича, чӀоагӀо йохаеш хургва шоана из. «وإذا اؤتمن خان». Саг тешаме вича, тийша болх беш хургва шоана из, йоах. ТӀаккха из болх лелабеш вола саг, тешам боабеш вола саг, делахьи, нифакъал да-кх согахьа, мунафикъах хилар кхерам ба-кх сох аьнна, из цхьа хьадис кхоачам хургбар. Ше дӀа мел аьнна долаш дола хӀама, ше мел леладеш дола хӀама, Даьлаца болаш бола тешам, нахаца болаш бола тешам саго лорабе безаш я, цу тӀара вала йиш йоацаш из. Уйла хӀама да-кх из. Уйла хӀама да из. Иман кхоачаш хулац хьогахьа из деце, мунафикъ наха белгало я хьона из. ТӀаккха тахан тешаме воацаш хьо волча хана, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьа иман кхоачаш дац йоах, мунафикъ нахах хьо хилар кхерам болаш ба йоах. ТӀаккха чӀоагӀа кхераме хӀама деций из бусалба сага, унзара хӀама да-кх из. ЧӀоагӀа да. Адам, хӀанз тахан дукха дӀа-хьа базар е аьттув болаш ха я-кх ер. Доазол арахьа дӀаваха, хьаваха, дукха я-кх уж базар. Дукха хӀанз хьо имам хилара цхьа хӀаман юкъе лелаш хьона дика долаш хургда из хӀама. Масала, машен дӀалу, цхьа-ши бутт баьлча, ерал ахча лургда хьона, аьле. Е лаьтта из ду, е цӀа из ду. ТӀаккха ше аьнна долаш дола дош хьакхоачашде вӀаштӀехьадалац. Цхьавар дукха сагот воацаш хул, цхьавар ше аьнна хӀама хьакхоачашде аьттув боацаш хул. ХӀаьта хӀанз бусалба динагахьа мишта да из, мишта къоастаде деза цун из. Аьттув баьннабацар са аьнна, дӀаала деза цунга, е эхь хеташ хул-кх саг ше вӀаштӀехьа ца далара. Из моттиг мишта лелае еза? Цунгахьа цхьаькха хӀама юкъе чудоагӀа вайна. Саго чӀоагӀо яр. Саго аз ер хӀама дергда хьона аьле чӀоагӀо ю-кх малагӀа сагагахьа. Базаргахьа ю из, къаьстта Ӏа яхаш беса, йохкаргахьа, эцаргахьа геттара дукха хул уж. Уж вӀаший чӀоагӀонаш я, цу хана аз ахча дӀалургда ма да хьона, ер хӀама аз кхоачашде ма дергда хьона, ер хӀама аз хьаяхьаргма я хьона аьле чӀоагӀонаш лу. Амма бакъда уж чӀоагӀонаш йохаю. Тхьовра вай дийца долаш дола хьадис, мунафикъ сага белгалонаш ювцаш йола хьадисагахьа, из аманат, тешам боабарца цхьана ший чӀоагӀо йича чӀоагӀо йохаераш ба уж аьнна хьоахадаьд. Цхьаькха вай тхьовра доаладаьча хьадиса шоллагӀа дола дакъа да-кх: «ولا دين لمن لا عهد له», ший чӀоагӀо кхоачашъеш воацачун, цун дин кхоачаш дац шоана, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу балхагахьа саго ший малагӀа хӀама кхоссадеш хилча, ший малагӀа хӀама леладеш хилча, базар хийла из, кхыдола хӀама хийла из, шийна цо оттаеш йола ха, цо хьаехаш йола ха, цо леладеш дола хӀама ший гӀулакх кхоачаш хургдолча боараме оттае еза цо. ДӀа из саг юхаваргвоацаш, шийна из вӀаштӀехьа дергдоацалга ховшшехь, Шийна из цунна тийшаболх беш волга ховвижехь, из цо хӀама леладой нагахьа санна, доккха къа да цо леладеш дар. ХӀана аьлча Пайхамара хьадис доагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам, нахагара хӀама хьаийца волаш вола саг, аьннад Даьла Элчано, дӀалургда аз аьнна нийят долаш, Дала из дӀадала аьттув ба цунна, лургба цунна, йоах. Амма бакъда, зехьа доадергда аз аьнначул тӀехьагӀа Дала из саг зехьа воавергва аьнна доагӀа. ТӀаккха тахан нагахьа санна ше из юххьара денз цхьа тийшаболх бе, из лаьрхӀа вале нагахьа санна сага, цун иман кхоачаш доацаш хилар, цунах дин кхоачаш доацаш хилар белгалонех белгало я из. Харц я цо лелаеш яр. Иштта юххьара денз цхьа из нийят долаш вале нагахьа санна. Амма бакъда цхьацца долаш дола хӀама ханаш оттаю вайна. Цу оттаеш йолча ханашкахьа чӀоагӀа кӀоадарло я вай. Хьона хьа лергашта хьахаза хоза хеташ йола ха оал аз. Болх хьаийцаб аз, масала, базар яьй вай. Цхьан бетта оал аз хьога, кӀира оал аз хьога. Хьона дӀахаза хоза хеташ дола хӀама да из, амма бакъда со цу бетта Далла вӀаштӀехьдаргдолаш вац, ах шера а мара вӀаштӀехьдаргдолаш вац. Масала яхаш. Е болх хьаийцаб аз. Аз бетта чакхбоаккхаргба хьа болх, кӀира чакхбоаккхаргба аьнна хьаийце, цул тӀехьагӀа из боаккхаргбоацилга ховвижехь, моттигаш лелаю вайнах. Из чӀоагӀа йохаеш долча белхаех болх ба из. Из цӀена иман долча наьха гӀулакх дац из. Иман кхоачаш доацаш болча наьха гӀулакх да из. Из бахьан долаш дукха вайна юкъе цатоам отт. Дукха вайна халахетараш отт. ХӀана аьлча цул тӀехьагӀа шоаш тӀакхе хӀама галдаьнначул тӀехьагӀа хьолаш тӀабоахаш. Хьолаш тӀабоахаш. ТӀаккха дуккхача метте из дӀадала вӀалла аьттув боацаш хул волча кӀалхара саг. Дуккхача метте иштта хул. Нагахьа санна из дӀадала вӀаштӀехьдолаш а дӀа ца луш, ший гӀулакхаш кхоачашдеш из лелае, из цо леладеш дар зулам да. ХӀана аьлча Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «مطل الغني ظلم». Ше дӀадала аьттув болаш а, вӀаьхий волаш а, шийга таро йолаш а, аьттув болаш а, дӀа ца луш лелаш вола саг, цо леладер зулам да шоана, аьннад Даьла Элчано. Из зуламхо ва тӀаккха. ТӀаккха уж моттигаш геттара чӀоагӀа дукха нийслу, Даьлахьа, тахан сагага аьлча, хьа иман кхоачаш дац хьона, мунафикъ наьха гӀулакх да хьона хьогахь аьлча, кхераме къамаьл да из. ТӀаккха вай юха тхьовра доаладаьча хьадисага хьожаргда вай. Даьла Элчано кхо белгало йийцай мунафикъ сага. Къамаьл дувцача хана харцо ювцаш хургва из, чӀоагӀо ювцаш чӀоагӀо ювхаш хургва из, тешам беш тийшаболх беш хургва из. Хьа хетарахьа, тахан саго ше дӀалургдоацилга ховвижехь, аз хьона дӀалургда аьнна цо хӀама хьаэцадой, оапаш бувц цо, чӀоагӀо яь йолаш йола хӀама чӀоагӀо ювхаю цо, хьо тешаме ваь, хьона тийшаболх бу цо. Уж кхоккха белгалонаш шийгахь хулий цун? ЧӀоагӀа, уж деррига мунафикъ сага мел долаш дола хӀама шийгахь хьагулдала гарга хул-кх из саг. Кхы а кхы йола белгалонаш хьоахамаяьй вайна кхыча хьадисашка. ТӀаккха цу метте цхьаькха цхьа хӀама хьоахадергдар аз. ЧӀоагӀа дукха нах. ХӀанз из базар еш бола нах ахчангахь Ӏеха луш. Ший машине боацаш бола мах ӀотӀаоттабе. Ший, масала, фусаме боацаш бола мах ӀотӀаоттабе. Цхьа геттара е чухьнахьа мехагӀа дале, е шийна пайда хургболаш мехагӀа бале, мах а бийце, из саг хьадала аьттув болаш ва. Из саг кхычахьа декхараш доалхаш ва. Из саг нах Ӏехабеш лелаш ва. ХӀамага ца а хьожаш, сага из дага ца бувлаш, укхо сона иззал дукха хьалургда аьннад, бутт баьлча, гӀадбаха дӀалу. ТӀаккха цул тӀехьагӀа е цхьаккха доацаш бу из. ХӀана аьлча, валлахӀи, вай замангахь чӀоагӀа хьоахаде тӀехьа хала долаш белхах болх ба из. МалагӀа болх ба аьлча, чӀоагӀа из тешам яхаш дола хӀама адамашта юкъе лаьгӀбенна зама я ер. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, ший сахьихь долча хьадисагахь, къематди маца хургда аьнна шийга хайча, маца хургда аьнна шийга хаьттача, аманат яхаш дола хӀама, тешам яхаш дола хӀама наха боабича, къематденга хьежалаш, аьннад. ТӀаккха из тешам боабарах цунах цхьа бахьанех бахьана хьоахаду-кх Даьла Элчано, ший аргӀа йоацаш бола нах даржашта тӀаоттар, ший аргӀа йоацаш бола нах, ший аргӀа йоацаш дола хӀама цар леладар. ТӀаккха тахан заман геттара чӀоагӀа из тешам яхаш дола хӀама лаьгӀбеннаб вайна. Адамашта юкъе ший ханнахьа ахча дӀалургда аьнначо ахча дӀадалаш нах цецбол. Хьога дош деннача тайпара ший дош кхоачашдича дий, наха хоза хеташ тӀехьа дувц из. Ма тамашийна хӀама да ер. ХӀаа, а хила йиш йолаш дац из. Из дӀа ца далча хила деза из тамашийна бусалба наха юкъе. Из цу кхо чӀоагӀо кхоачаш ца еча хила деза из тамашийна. Из хӀама я цу метте теркам лаца дезаш вай. ТӀаккха шоллагӀа оагӀув я, чӀоагӀа цу базаргахь из хьатӀаухаш дола, из пайда бахьан долаш Ӏеха ца балар нах. Ӏеха ца балар. КхоалагӀа хӀама да цу метте теркам лаца дезаш. Тахан вай хьал цхьан хьалан тӀа латтац. Тахан дика хул хьа из, кхоана талх хьа из. Юха тоалу хьа, юха талх хьа из. Иштта ма дий вай вахар иштта. Бокъонца цӀена уйла йигийта долаш, хьо волча бусалба сага тӀа а вена, ше цхьа хӀама лаьрхӀа-лаьрхӀа, цо хьогара малагӀа цхьа хӀама хьаэцаш дале, оаш базар йича дале, е цо болх хьаэцаш бале, бокъонца цунгахьа цхьа хӀама нийсделча, кӀеззига цунна паргӀато яр цу саго. Бокъонца цунгахьа цхьа хатар нийсденнад цунна, унахо гучаваьннав цунна, авари яьй цо, тезет хиннад цунна, масала. Бокъонца цунгахьа дагадоаца хӀама цунна тӀадийча, цунах кхетадеш хилар. ТӀаккха нах из хӀама кхетадеш ба дукха мел бараш. Бакъда Ӏа леладеш дола бурал, Ӏа леладеш дола бурал цӀена долга хайча. Хьа бокъонца Ӏа дӀааьнна долаш дола дош бехказло йолаш, из кхоачаш ца деш, хьо Ӏийналга хайча. ТӀаккха из бахьан долаш тхьовра аьлар-кх из, телефон тоха, дӀаала, шоай вӀаштӀехьа ца доаллалга дӀаала, тара ца луш хул цхьавола саг. Ӏехеташ хул, хьашт. Ӏехеташ хул. Амма бакъда цу Ӏехетаро сога хаьттачул тӀехьагӀа, тӀехьленна кхы а чӀоагӀа шоашта юкъе цатоам боалийт цо. ХӀана аьлча дӀахо вагӀар цхьаккха со ца лоархӀаш ва ер. Йистхулац ший, со царна яьча базара, масала, дӀадихьача декхарагахьа аьле. Хет, хьо эхь ца хеташ вагӀаш санна. Хьо кхы а чӀоагӀа эхь ца хеташ волаш санна хет. Из бахьан долаш вӀаши кхетадеш хила деза вай. Оаш базар еш хилча цӀерчо тохкам баь, вай хьан из базар ю. Бокъонца из саг дӀадала вӀаштӀехьа дергдолаш да дац аьнна, иштта мара вай базар ца яй. Цул тӀехьагӀа, из базар яьчул тӀехьагӀа, ше дӀаяхьа хӀама дӀаяхьа вале, шийна фоартата наьха хьакъ уллалга ха а ховш, из хьакъ дӀадалара цо сихо яре. Нагахьа санна цунгахьа цхьа хатар иккха, цхьа бехказло, бокъонца адамашта юкъе къоабалъеш йола бехказло йолаш цунгахьа хӀама дийшача, укхо сол чӀоагӀа цунна низ ца баре. Иштта дерригаш массе оагӀорахьа вай вӀаши гӀулакхага хьожаш хилча, тӀаккха мара тоалуш оагӀув яц из, цхьанне цхьа хӀама лорадаьд аьнна хьахулаш хӀама дац. Адам, наьха оамал тайп-тайпара я-кх. Цхьавола зӀамсаг хул хӀанз, масала, хоза гӀулакх долаш хул из, эхь хеташ хул из, бехк хеташ хул из. Дика во хьаэттача метте хьона гӀо деш ва из, е наькъа тӀа кхийттача, бакъда хӀанз из тешам, из хӀама дайдеш ва из, шийна дӀатӀадилла хӀама дукха, цунна лоархӀам ца беш, хӀама да дацар из-м аьле оалаш ва из. ТӀаккха из хьалха цун дегӀаца мел долаш дола гӀулакх гӀелдеш, тишдеш хулий цун из болх. ЦӀерчо вай кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да, Адам? Саг вий, деррига хӀама масса йола хана чухь тоаденна хулац цунна. Фу яхар да из? ГӀалаташ долаш ва-кх. МоллагӀа саг гӀалат волаш ва. Фу яхар да из аьлча, масала, камаьрша волаш вола саг. Даиман камаьрша хулац из. Наггахьа цхьа кӀезига рузкъа цо кхоадаь моттигаш хила тарлуц. Майра волаш вола саг. Даиман майра волаш хулац из. КӀезига юхаозавенна моттигаш хургья цун. Иштта из тешаме волаш вола саг. Даиман вӀашта ца доалаш, шийна лоӀаме доацаш цхьацца бахьанаш хьаотта хила тарлуц. ТӀаккха вай фу ду аьлча, цхьацца болча наха фу ду аьлча. Масала, саг 10 шера хьавенав. 10 шера хьавенав из камаьрша волаш, масала, яхаш. Цхьа кӀезига цу камаьршал юхаиза йолаш йола моттиг, из моттиг хьа а лаьций цун, цунах байракхе, иштта ва ер аьле оал. ДӀахо 99%, 95%, масала, яхаш. Е 99% хилла из, дӀакӀалхайоаккхаш, дӀайоаеш моттигаш нийслу вайна юкъе. Из кхетаде деза вай. Саг гӀалат волаш ва, малагӀа волаш ва саг. ТӀаккха нагахьа санна массо а оагӀона тоавенна волаш, укх метте цкъа из гӀалат ваьннав аьнна, бусалба наьха гӀулакх мишта хила деза аьлча, из дӀакъайладоаккхаш хила деза. ХӀана аьлча, хьай гӀалат дӀакъайладаьккхача хьона хоза хеташ хилара тарра, наьха гӀалаташ дӀакъайладоаккхаш хила деза. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من ستر مسلما», бусалба саг дӀакъайлаваьккха волаш вола саг, цун гӀалат дӀакъайладаьккха волаш вола саг, «ستره الله يوم القيامة», кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цун гӀалаташ Дала дӀакъайладаьха, царна гешт даь, ялсмале вахийтаргва из, аьнна маӀан долаш. ТӀаккха тахан эггара хьалха из аргдар аз. МоллагӀа волаш вола саг эздел долаш, гӀулакх долаш воагӀаш хул из. Нагахьа гӀалат воалаш хул из. Со из гӀалатло цунах байракх яь, цунах когаш Ӏобетта гӀерташ хила йиш яц вай. ХӀана аьлча массадола хӀама масса йолча заман чухь тоаденна хулац саг. Иштта хьакхеллад вай. Адам эшам болаш вац. Эшам болаш ва из. Адам тӀехьенах хьа мел ваьнна волаш вола саг гӀалат волаш ва, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха пайхамараш Дала лорабаьб, вай дерригаш гӀалат долаш. Аз яхар фуд, гӀулакхаш долаш, эздел долаш, из саг цкъа галваьннав аьнна, цунгахьа геттара мухьар Ӏотоаде, из ийрча ваьккхе, из наха юкъе вувца ма гӀерта. Из харца хӀама да. Амма бакъда Ӏа яхаш беса, эзделца ва из, йистхилар да цун, гӀулакх да цун, амма бакъда из тешам яхаш дола хӀама вӀалла лорадеш вац из саг. Цкъа гӀалат ваьнна, шозза гӀалат ваьнна, иштта гӀалат ваьнна латт цунна из, ший дегӀа оамал я цунна из, тешам лора цо. Иштта хила дезаш санна. Иштта хила дезаш санна. ТӀаккха тхьовра вай дийца долаш дола хӀама. Из иман кхоачаш ца хилар. Из хьа дин кхоачаш ца хилар. Из мунафикъ сагагахьа хьо хилар кхерам латт хьогахьа. Эггара хьалха из тешам лорабе безаш долча саго лораде дезача гӀулакхах эггара лакхагӀа долча метте латт из тешам. ДӀа итталагӀа, бӀаьлагӀа, эзарлагӀа дакъа латт цун, дарж дац цун, лорадича, ца лорадича мегаргдолаш. Из хӀара бусалба сагагахьа хила дезаш долча белхах болх ба из. Е хӀама леладергдац из, е юстардаккха йиш йолча белхах болх бац из. ДӀа цхьадолаш дола хӀама Ӏа леладича, ца леладича мегаргдолаш хул. Цхьадолаш дола хӀама. Амма бакъда е хӀама Ӏа ца леладича, хьона дин могийташ моттиг яц цун. Е тешам яхаш дола хӀама Ӏа ца лорабеш, Ӏе мегаргва хьона аьнна цхьа моттиг ягӀац хьона. Бусалба наха юкъе. Из тешам лорабе беза. Из бахьан долаш цӀаккха бехказло яц сона цунгахьа. Укх метте со дика ва, ер бахьан долаш е тешам лорабе бац аз яхар, иштта уйла йолаш из лелае, харцахьа уйла е из, кегийна уйла е из, нийсача новкъа тӀара дӀа а ваьнна ва из саг. Адам, хӀанз хьа ма дарра, саг воча ваккхар, саг гӀалат дувцар, цунах байракхе аьлар-кх, из хӀама геттара чӀоагӀа даьржа, дувцаш да вай интернет ма йий вайна хӀанз массанена йовзаш, ховш, цу чу гӀолла. Цу чу сурт Ӏочуоттаде, е саг иштта ва, вешта ва, хьалхардар да, Ӏовардар да аьнна Ӏочутосс. Из Ӏочуоттадаь волаш вола саг, цунах долаш дола хӀама ховш хилац из дукхагӀдар. Цунах болаш бола хоам бовзаш вац из, из ирча болх ба-кх из. Мел доккха къин чу чубохаш ба уж нах. Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, дош да-кх, Даьла Элчанах дийца: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه». Хьай меттаца иман дилла, дег чу иман чудаха йоацаш йола тоаба, йоах вайга Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Мунафикъ нахага дӀадеш дола къамаьл да из. ХӀанз вай хьоахадергдолаш дола хӀама мунафикъ наьха белгалонаш я уж. Тхьовра вай йийца тешам боабар, чӀоагӀа кхоачаш ца яр, из а мунафикъ наьха белгалонаш я, хӀанз вай ювцар мунафикъ наьха белгалонаш я. «لا تغتابوا المسلمين». Бусалба наьха, бусалба наха гӀийбаташ ма де. ГӀийбат дар фуд? Хьогахьа долаш дола хӀама дувцар да из. Хьогахьа да из гӀалат, масала. Хьона дӀахазача из халахетаргдолаш дале, аз из дувцар гӀийбат да из. «ولا تتبعوا عوراتهم», цу бусалба наьха къайленаш гучаяха гӀерташ. Хьога хӀама тохкам беш, хьа хӀама гучадаккха гӀерташ. Ма хила, къайле вагӀар. Ма хила, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «ومن يتبع عورة أخيه», ший бусалба веший къайле гучаяккха этта волаш вола саг. Тахан Ӏа яхача беса цу интернет гӀолла геттара чӀоагӀа цхьа къайлагӀа долаш дола хӀама хьагучадаккха, хьаирчадаккха гӀерташ дукха моттигаш лелаю. «يتبع الله عورته», Дала цун къайле гучаяккха оттаргва шоана. «ومن يتبع الله عورته», Дала ший къайле гучаяккха этта волаш вола саг, «يفضحه حتى في بيته», ший цӀен юкъе Дала сий доадергда цун, йоах цу сага. Фу яхар да из? Эггара хьалха укх къамаьлага вайна хьакхетар фуд? Бусалба наьха син тӀакховда гӀерташ, бусалба наьха сий доаде гӀерташ саг хилар, из мунафикъ наьха белгалонех долга кхетаду вай из. ХӀана аьлча, мунафикъ наха Даьла Элчано дӀадаь къамаьл да из цу хьадисага. ШоллагӀдар, бусалба наьха сий доадар, хьо вале нагахьа санна, сий доадеш хьо вале, хьа сий маьрша хургда аьнна бакъдац. Хьай цӀен юкъе тӀа Дала сий доадергда. Хьай цӀен юкъе Дала сий доадергда. Иззал кхераме хӀама да из, бусалба наьха сий яхаш дола хӀама. ШоллагӀа йолаш йола оагӀув я цу метте. Тахан адамашта юкъе во хӀамаш хилар дезар. Во хӀамаш дӀа-хьа даржар дезар. Цунца сакъердалар, цунца сакъердалар. Из мунафикъ наьха белгало я, йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, Дала Къуръан чу мунафикъ нах бувцача метте йоах: бусалба наха цхьа гӀадвахар кхаьчача гӀайгӀане болхаш, бусалба наха цхьа хало кхаьчача тӀа гӀадболхаш. ТӀаккха нагахьа санна из моллагӀа долаш дола хӀама, хьо цу хӀамаца гӀадводаш веце, селлара чӀоагӀа дӀа-хьа доаржаде гӀерташ, селлара чӀоагӀа из дувца гӀерташ хӀана ва хьо? Хьа бусалба воша гӀалат ваьннав аьнна. Масала, цун масал доаладу Ӏаламнаха. Тахан нана ший йоӀа сий дайча тӀехьа, из дӀа-хьа доаржадар дезар дарий цунна, йоах? Дезар дацар. ХӀана аьлча бувций цун ший йоӀ. Иштта из цӀена цун нана йолга хьаховш да-кх, ай, вай дерригаш дийца, бусалба вежарий, йижарий дийца вай, дерригаш вӀаши бувзаш хила дезаш. Вай дегӀамаш дезаш дола хӀама хьо вӀаши дезаш долаш, иштта хила ма дезий вай, вай цӀена бусалба нах дале. А нагахьа санна бусалба нах, хьо цар сий лорадеш веце, цар сий дайнад аьнна хьо сагот веце, хьа, тхьовра вай бувцаш бола мунафикъ наьха белгалонех белгало хул из. Цхьаькха да цунгахьа доагӀаш дола хӀама. Дала йоах Къуръан чу: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Цу иман диллача наха юкъе ирча хӀамаш даржар дезаш болаш бола нах. Хьона дукха хӀамаш уж еза хьона, эрсий меттала аьнначул тӀехьагӀа новостеш еза хьона, наха интерес хургйолаш, дукхагӀа хьона къовсам болаш. Хьа хӀама дукхагӀа дӀа-хьа доаржадергдолаш, хьа дукхагӀа подписчикаш хургболаш, дукхагӀа лайкаш хургйолаш, эрсий меттала дувц аз, дукхагӀа хьона цунах пайда хургболаш, кхоана цунах реклама е йиш я хьа, цунах ахча даккха йиш я хьа, иштта цхьа хӀама да-кх, цхьа пола ба-кх цу чу боалар. ТӀаккха уж ирча наха, бусалба наха юкъе ирча хӀамаш дӀа-хьа даржар дезаш бола нах, «لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Укх дунен чухь а, къематдийнахьа чухь а чӀоагӀа дола Ӏазап хургда царна, йоах Дала. ХӀа, укх дунен чухь Дала Ӏазап лургда царна, къематдийнахьа чухь Ӏазап лургда царна. Иззал ирча болх ба уж, адамашта юкъе во хӀамаш дӀа-хьа доаржадеш дола нах. Вай мишта хила деза аьлча, хьо гӀалат ваьлча, хьа гӀалато дӀакъайладаьккха, дӀалочкъаш хила веза со. Сен? Хьо из гӀалат деш волга, сона хайча, кхычунна хайча, кхоана со отт из де. Лом из отт из де. Из во хӀама адамашта юкъе да шоана, берригаш талхаб шоана, берригаш во ба шоана, берригаш хӀалакхиннаб яхача метте, аз фу леладу аьле, во хила волаву саг. Массанеца хургва-кх со аьле. Ший адамий хьаькъал да из иштта. Из бахьан долаш, эрсий меттала аьлча, цу воча хӀаман реклама тӀехьа ма е йоах бусалба дино. Ма е йоах. Къоаг боале, Ӏочу ма вужа аьнна, юхатоха, из дӀабелгалдаккха. Но царна пайда хургбоацаш, царна таханарча дийнахьа из хьахезача, керта чу соцаргда из, е адамашта юкъе хила йиш йолаш да-кх из хӀама аьле. А кхоана кӀезига иман доацаш вола саг, шайтӀа кегаваь волаш вола саг дӀаяздаь ма латтий цунна, из хила йиш йолаш да аьнна. Из во хӀама хьаде отт из ше. Из бахьан долаш, из мо долаш дола хӀама дӀа-хьа доаржадар, из мо долаш дола хӀама дувцар харцахьа да бусалба динагахьа. Наьха сий доадар харцахьа да. Ирча балхах болх ба из. Адам, вай программа йилаха чакхъяла гарга я, вайна укхаза хьавара дакъалацара Даьла раьза хилва, баркал хилда. Вайна юкъе дика хӀама, хоза хӀама, эздий долаш дола гӀулакхаш доаржаде, уж кхайкаде, царца никъ бе вай массане Дала аьттув боаккхалба, во хӀама, зена, зулама Дала лорадолда. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва бусалба болчарна. Мехкахой, цу тӀа ерзаю программа, шоана баркал ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.